Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕг, республикӕйы хъӕууон хӕдзарады къабазы паддзахадон программӕтӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой парламенты советы ӕмбырды? 4000 адӕймагмӕ хӕстӕг ӕртӕ азмӕ уал социалон контракты паддзахадимӕ бафыстой Цӕгат Ирыстоны. Ныр та ма курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты дӕр. Ахсджиаг ӕппӕт дӕсныйӕдтӕ дӕр сты, фӕлӕ хъуаг фылдӕр нӕ экономикӕ ӕййафы йе ркуысты професситыл хӕст чи у, ахӕм адӕмтӕй. Ахуыр кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледжы ахуыргӕнджытӕ сӕ куысты пайда кӕнынц нырыккон методтӕй. Куыд арӕзт дзы у ахуыры фӕтк? Сергей Меняйло фембӕлд коммуникациты центр «Воксис»-ы паддзахадон оргӕнтимӕ ӕмархайды директор Андрей Семеновимӕ. Кусӕг ӕмбырды рӕстӕг ныхас цыд республикӕ ӕмӕ компанийӕн пайда проекты райрӕзты фарстатыл. Ныридӕгӕн ӕнтыстджын ӕмгуыстады руаджы регионы цалдӕр муниципалитеты байгом коммуникациты центртӕ. Уый та у 105 куысты бынаты. Дзӕуджыхъӕу, Алагир, Ӕрыдон, Беслӕн, Дигора, Цыкола ӕмӕ Елхоты. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ алкӕддӕр цӕттӕ у компаниимӕ ӕмгуыстадмӕ. Андрей Семенов регионы разамонӕгӕн загъта бузныг, проект республикӕйы ӕххӕстгонд кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Иумӕйаг исбонады бындурон цалцӕджы республикон программӕйы фӕлгӕты ацы аз базилдзысты 60 бирӕфатерон хӕдзармӕ. Се хсӕн культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парламенты советы ӕмбырды. Дзуапдӕттӕг министр Таматы Майрӕн куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы цалцӕджы фӕдыл программӕтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц 16 азы дӕргъы. Уыцы ӕмгъуыдмӕ базылдысты 1000 объектмӕ. Ӕдӕппӕтӕй рады уыд 2,25 бирӕфатерон хӕдзары. Уый у 2,25 милуан квадратон метры, 3 миллиард 304 милуан сомӕн. Ныр ӕнцонвадат уавӕрты цӕры 100 адӕймаджы. Программӕ ахӕсдзӕн 2038 азмӕ. Ӕххӕстгонд цӕудзӕн фиддонты бӕрцмӕ гӕсгӕ. Районты хсӕн куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр раззагдӕр у Мӕздӕджы. Ам фиддонтӕ ӕххӕст кӕнынц цӕрджыты 95%. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иннӕ районтӕн сӕ уавӕр у хуыздӕр цух. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ хӕс у 1,25 миллиард сомы. Спикер бабар кодта цӕрджытӕм ӕмбӕлгӕ информаци куыд раздӕр хӕццӕ кӕнын. Ӕмбарын сын кӕнын, цӕмӕн у ахсджиаг хӕстӕ фидын. Ныхас ма цыд республикӕйы хъӕууон хӕдзарады къабазы паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл дӕр. Эффективность реализации госпрограммы в 2021 году была равна 88,7%. То есть реализация госпрограммы имела средний уровень эффективности. А в 2022 году 94,5%. То есть реализация госпрограммы была эффективной. Республикӕйы чи амард, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр 13%. Ахӕм бӕрӕггӕнӕн 30 азы ӕмгъуыдмӕ фыццаг хатт у. Уый тыххӕй ныхас цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ демографийы национ проекттӕ райрӕзты фӕдыл сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, медицинон куыстуӕтты сӕйраг дохтыртӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕнӕштатон специалисттӕ, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фонды ӕмӕ компаниты разамонджытӕ. Бӕстонӕй равзӕрстой ивгъуыд азы 67 нысаны бӕрӕггӕнӕнтӕ. Онкологон низтӕ арӕхдӕр райдыдтой рагагъоммӕ иртасын. Улӕфӕнты низтӕй чи амард, уыдон 41% фӕкъаддӕр сты. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзырдтой информатизацийы фарстатӕ ӕмӕ кадрты цӕттӕдзинадыл. Сейчас уже создан план на текущий год, определены все основные организационные мероприятия, доведены до руководителей лечебных учреждений. В текущем году ежеквартально мы будем проводить коллегии по основным вопросам. Это и кадровое обеспечение, это и медицинская помощь детскому населению, подведение итогов реабилитационных мероприятий и многие другие. Абон йӕ 100 азы юбилей бӕрӕг кӕны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Валентина Каменева. Арфӕйы фыстӕг райста бӕстӕйы президент Владимир Путинӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй та йын арфӕ ракодтой вице-премьер Платы Альбина ӕмӕ фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. Валентина Каменева 1945 азӕй куыста госпиталы санитаркӕйӕ. Уӕлахизы боныл сӕмбӕлд Болгарийы. Хорзӕхгонд у Фыдыбӕстӕйы хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй, За оборону Кавказа, За победу над Германией майдантӕй ӕмӕ ӕндӕр хӕрзиуджытӕй. Хъуыдытӕ цардмӕ рахӕссын. Ӕрыдойнаг амалхъом адӕймаг социалон контракты руаджы дыргъдон ныссагъта. Зайы дзы фӕткъуыты цалдӕр хуызы. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыууӕ тоннӕйы тыллӕгмӕ. Куыст парахат кӕны. Тохсырты Зауыр ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы, архайы ног проектыл. Цавӕртӕ сты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Это у нас сорт Golden. Одно такое дерево может дать в среднем около 15 килограмм. И что хочется еще сказать, яблоки у этого дерева бывают весьма крупные, моментами не помещаются в ладонь. Дыргъдоны 200 бӕласы хсӕн фӕткъуыйы дыууӕ хуызы Голден ӕмӕ Ред Делишес. Дыууӕ сорты дӕр хорз тыллӕг дӕттынц, ацы аз сисынвӕнд кӕнынц дыууӕ тоннӕйы. Дыууӕ сорты дӕр ӕнцон зылдысты, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ ӕхсӕдын райдайдзысты. Тохсырты Зауыр бӕласы талатӕ самал кодта социалон контракты руаджы. 2025 азы йӕ райста, ӕдӕппӕтӕй 250 мин сомы. В первую очередь это технологии. Это у нас капельное орошение, система, ну вот шпалерная система. Также мы приобрели саженцы и после уже начали закладывать. Зауыр фӕткъуытӕ ауӕй кӕны бынӕттон базарадон бынӕтты, ӕппынӕдзух ын сӕ фӕрсынц. Фидӕнмӕ пълӕнтты фӕнды йӕ дыргъдон цалдӕр гектары фестырдӕр кӕнын, фӕлӕ йӕ уый тыххӕй хъӕуы фӕрӕзтӕ. Ӕххуысы фӕдыл фӕсидт хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ. Очень интересная программа, как я сказал, агростартап, около 5 миллионов. Эти 5 миллионов нам бы хватило посадить около 5-3 гектаров. Продукт номер один, добрый день. Ну, что будете заказывать? Сами заберете или доставка? Афӕдзы ӕрдӕджы размӕ ма Зауыр ноджы бакуыста иу проекты райрӕзтыл. Горӕты астӕу байгом кодта чысыл хӕрӕндон. Ӕмткӕй йын дзы кусы цыппар адӕймаджы, хӕринаггӕнджытӕ, Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы студенттӕ. Приятного аппетита, приходите еще. Все оборудование у нас импортное, все качественное. Конвекторная печь, фритюрница, грильница, плита жарочная, холодильники, столы. Продукты мы закупаем в местной точке, оптовой точке. Там всегда все свежее, качественное. Идея зародилась после реализации первого урожая с нашего сада. Плюс большую поддержку оказал предприниматель Марат Баскаев. Ууыл амалхъом адӕймаг ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Ныртӕккӕ кусы ног проектыл, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй горӕты нырма ахӕм бынат нӕй. Проект подразумевает уютное место, где можно покушать вкусный фастфуд. Также можно отметить свое день рождения подросткам в Центральном парке Ардона, что немаловажно. Как бы у нас нету столько мест, где можно исправить именно молодому подростку, ну, молодому парню свой день рождения. Вкусно и недорого. Тохсырты Зауыр равдыста социалон контракты фӕрцы хи куыстуат байгом кӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл кусӕн кӕй ис. Ӕртӕ азмӕ ӕххуысы ацы гӕнӕнӕй спайда кодтой 3700 адӕймаджы. Процедурӕ ӕппынӕдзух хуымӕтӕгдӕр кӕнынц. Ныртӕккӕ курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы ӕппӕтадӕмон ахастытӕ ӕмӕ дзы Цӕгат Ирыстон цы хайад исы, уыцы хъуыддӕгты ууыл ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон-практикон конференцийы. Мадзал аразджытӕ сты ахуыргӕнӕндоны ӕппӕтадӕмон ахастыты факультет ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады минӕварад нӕ горӕты. Конференцийы сбастой Уӕрӕсейы наукӕйы ӕмӕ дипломатикон кусӕджы бонтимӕ. Архайдтой дзы хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ ахуырадон организациты минӕвӕрттӕ, стӕй эксперттӕ Сомих ӕмӕ Иранӕй. Уыдон байхъуыстой докладтӕм ӕмӕ ӕрныхас кодтой нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг ӕмцӕдисонтимӕ ахастытӕ, БРИКС-ы бӕстӕты ӕмгуыстад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтадӕмон бастдзинӕдты тыххӕй. Что касается Российской Федерации, то у нас происходит, как я уже говорил, процесс трансформации международных связей. Мы немножечко поворачиваемся, смотрим в сторону Востока, ищем новых партнеров, конструктивно настроенных к нам, значит, наших друзей, таких как Китай, Иран, страны СНГ. Нӕ бӕстӕйы фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн абон уыд кӕронбӕттӕны куыст. Уый сын у сӕйраг паддзахадон фӕлварӕнмӕ балцӕг. Цӕгат Ирыстоны йӕ дӕтдзысты 9000 скъоладзауы. Се хсӕн 221 сывӕллоны хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ. Ӕдӕппӕтӕй куысты уыд цыппар хӕслӕвӕрды. Текстӕй скъуыддзаг бакӕсын, радзурынӕй, монолог саразын иу темӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ экзаменаторимӕ аныхас кӕнын. Скъоладзауты райсын хъӕуы ӕппынкъаддӕр 10 баллы. Алы сывӕллонимӕ дӕр ныхас кӕнынц 15 минуты. Ӕппӕт къӕпхӕнты дӕр сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Кӕд скъоладзауӕн кӕронбӕттӕны куыст сӕххӕст кӕнын уӕддӕр нӕ бантыст, уӕд ма йӕ бон уыдзӕн ноджыдӕр иу хатт афӕлварын. Я хочу сразу успокоить родителей. Ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн мӕ фӕнды ныфс бавӕрын, кӕронбӕттӕны куысты зынӕй ӕппындӕр ницы ис, тыхсын нӕ хъӕуы. Ацы куыст баххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ кодтой афӕдзы дӕргъы. Сывӕллоны хъӕуы ӕрмӕст уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон равдисын. Кусӕг ӕмӕ инженерон дӕсныйӕдтыл цы студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдон царды сӕ бынат ссарынц, сӕххӕст кӕнынц сӕ бӕллицтӕ. Ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ та сын дӕттынц базарадон-экономикон колледжы фӕлтӕрдджын педагогтӕ. Парахат дисциплинӕтӕй уӕлдай ма фылдӕр кӕнынц ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд ӕрмадзтӕ дӕр. Уым практикон ахуырты ӕрыгон адӕм ныффидар кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Для начала мы раскатываем тесто. Тесто должно быть толщиной 2-3 миллиметра. Цӕмӕй хӕрзад хъӕбынтӕ фынгыл ӕрӕвӕрай, уый тыххӕй уал хъуамӕ хыссӕ раст скӕнай. Ӕппӕтӕй хуыздӕр сын у фыцгӕ хыссӕ. Уый ӕнцон тъӕпӕнгӕнӕн у ӕмӕ сфыцыны фӕстӕ дӕр фӕлмӕн вӕййы. Лабораторон куыстыты дыккӕгӕм курсонты ахуыр кӕнынц хъӕрмхуыппыты ӕмӕ ссадӕй хӕринӕгтӕ кӕнын. Раст алыг кӕнынӕй райдай ӕмӕ цӕттӕ кӕныны ӕмгъуыдӕй фӕуы, алцыдӕр зонын хъӕуы. Ӕрбацыдтӕн ардӕм ахуыр кӕнынмӕ, уымӕн мӕ фӕнды мӕ базонын ног цыдӕртӕ. Мах йӕ райдыдтам кӕнын хъӕрхуыппытӕ. Кодтам алыхуызон полуфабрикаттӕ, кодтам блинчиктӕ фаршированныйтӕ. Махмӕ хорз ахуыргӕнджытӕ. Исты фарста нӕм куы вӕййы, уӕд нын уайтагъддӕр раттынц дзуапп. Кулинарон лаборатори базарадон-экономикон колледжы байгом кодтой дыууӕ азы размӕ. Сифтонг ӕй кодтой хъӕугӕ мигӕнӕнтӕй. Ныр дӕсны зондамонджыты ӕххуысӕй студенттӕ ӕрвылбон дӕр исты ногдзинӕдтӕ базонынц. У нас есть тепловое оборудование. Ис нӕм хъармгӕнӕн ӕмӕ уазалгӕнӕн ифтонггӕрзтӕ, алыхуызон механикон мигӕнӕнтӕ. Студентты пайдаджын архайдӕн нӕм алцыдӕр ис. Уый тынг ахсджиаг у уыдонӕн, уымӕн ӕмӕ кондадмӕ куы бацӕуынц, уӕд сӕм фӕлтӕрдзинад вӕййы. Беслӕны раздӕры профессионалон училище 2002 фыццӕгӕм азы сси Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы ӕртыккаг корпус. Ам ахуыр кӕны 150 адӕймагӕй фылдӕр. Цыппар азы дӕр нӕма рацӕуы, афтӕмӕй ӕрыгон хӕринаггӕнджытӕ-кондитертӕ райсынц дипломтӕ. Арӕзтадон факультеты ахуыры ӕмгъуыд та у афӕдз ӕмӕ 10 мӕйы. Кусӕг дӕсныйӕдтӕн дӕр фӕнд кӕнынц лаборатори байгом кӕнын. Царды фӕндаг алцыдӕр, алы професси дӕр бӕззы мӕ строительмӕ уый тыххӕй бацыдтӕн, цӕмӕй царды мидӕг уый дӕр хъӕуы, мӕнӕ исты акусын хӕдзары мидӕг или искӕмӕн ӕххуыс кӕн хӕдзар саразын тедта. Уыцы бынӕттӕ ӕххуыс тедтӕн хъӕудзӕнис. Стӕй куыстытӕн дӕр афтӕ. Куыст именно строитель уӕд бирӕ дзы фӕкусынц. Ирӕн как раз строительтӕ фӕхъӕуы алы ӕйтты горӕтты. Беслӕны колледжмӕ районӕй уӕлдай ссӕуынц Кировы районӕй ӕмӕ суанг Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Ахсджиаг ӕппӕт дӕсныйӕдтӕ дӕр сты, фӕлӕ хъуаг фылдӕр нӕ экономикӕ ӕййафы хер куысты професситыл хӕст чи у, ахӕм адӕмтӕй ӕмӕ уыдон рӕвдз кӕнӕм ахӕм ис бадзырдтӕ заводтимӕ, хицӕн куыстуӕттимӕ, ам Беслӕныхъӕуы чи кусы, ахӕмтимӕ дӕр йӕ зӕгъӕм автоспецоборудование, бетонный завод кӕй хонынц, уым дӕр ӕмӕ Хёмыты Хёдоны бындурыл ацӕуынц сӕ практикӕ ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ баст ӕрцӕуынц куыстуаты хъуыддӕгтимӕ дӕр. Ам фидарӕй зонынц, фидӕны рауагъдонты зонындзинӕдтӕ ахуыры хӕрзхъӕддзинадӕй аразгӕ кӕй сты, уый тыххӕй йын йӕ ӕмвӕзад ӕппыныдзух уӕлдӕр кӕнынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы байгом профессионалон дӕсныйады Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ӕркасты муниципалон къӕпхӕн. Конкурсы ис ӕртӕ номинацийы: афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕг, педагогон дебют ӕмӕ къласы хуыздӕр разамонӕг. Архайынц дзы 19 адӕймаджы. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Куыд сӕ хӕст кӕнынц, уый та ныр фенӕн ис онлайн хуызы. Иу ногдзинад ма аргъ кӕныны электрон системӕ. Афтӕмӕй ис жюрийы уӕнгтимӕ тагъддӕр бастдзинад арын ӕмӕ семӕ ӕмгуыст кӕнын. Уӕлахиздзаутӕ фембӕлдзысты регионалон къӕпхӕны. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Афтӕ цалдӕр ӕркасты иу ран ӕмӕ иу рӕстӕг арӕзт цӕуынц фыццаг хатт. Учредителем конкурса будет выступать правительство нашей республики. Конкурс будет проводиться на уровне правительства нашей республики. Организацией будет заниматься Республиканский оргкомитет во главе с вице-премьером правительства нашей республики Альбиной Анатольевной Плаевой. Ну и самое главное, для чего мы это сделали, это, конечно, в первую очередь, чтобы максимально эффективно, результативно, самое главное, оперативно провести все конкурсные испытания, определить, показать системе образования всей республики победителей в каждой номинации, ну и начать их готовить к соответствующим всероссийским конкурсам профессионального мастерства. Уӕрӕсейы адӕмон артист Виктор Сухоруков фембӕлд нӕ республикӕйы журналисттӕ ӕмӕ блогертимӕ. Радзырдта, куыд ыл сӕмбӕлдысты Цӕгат Ирыстоны, куыд ахицӕн сты йе сфӕлдыстадон изӕртӕ Вахтанговы номыл хӕдзары, стӕй йӕм фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй. Пресс-конференцийы ма ныхас кодтой театр ӕмӕ кинойы рӕзты тыххӕй. Актер куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ирон сценӕйыл фыццаг хатт афӕлвӕрдта моноспектаклы хуыз «Ӕргом ныхас». Уыимӕ ма йын рауад зындгонд режиссер Евгений Вахтанговы райгуырды бонимӕ иумӕ. Виктор Сухоруков йӕ балцӕй тынг разыйӕ баззад ӕмӕ дзырд радта, арӕхдӕр кӕй цӕудзӕн нӕ республикӕмӕ. Окружили такой любовью, такой благодарностью. Они, они вывалились на меня с улыбками, с почтением, каким-то родством. И это без преувеличения. Я даже посмел, я не готовился к этому, но как-то набрался смелости. Екатерина, устроитель всего этого моего приезда, говорит, Виктор Иванович, народ ждет. И откланившись, как Плесецкая на пуантах, я еще вышел в фойе, и там большое время общался, фотографировался, и, конечно, я заново родился. Народ чистейший в плане э, реакции, благодарность какая-то честная, улыбка открытая. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.